Met dife ladan avek ABC Foods. Bienveni dan enn nouvel epizod Met dife ladan, parene par ABC Foods. Zordi nou pou fer enn rougay korn mouton e nou pou servi Watsonia, korn mouton prefere tou bann Morisien. Pou akonpagn nou rougay Watsonia, korn mouton prefere tou bann Morisien, nou pou servi de spaghetti Liguori, pire de tomat Prima e nou cheddar cheese de Melbourne. Pou fer sa rougay Watsonia la, mo pou bizin mo zonion, mo lay, ditin, persi, kotomili, mo disel ek mo dipwav. Dan enn marmit delo bwi, mo azout enn kwiyer a kafe delwil avan mo met mo spaghetti Liguori. Mo pou les li kwi pandan 8 minit pou enn kwison al dente. Pou fer mo rougay Watsonia, mo koumans par rousi mo zonion, mo lay ek mo ditin. Answit, mo azout mo korn mouton Watsonia ki mo les rousi avan mo azout mo pire de tomat Prima e mo les li kwi pandan 5 minit. Mo azout mo persi, enn pinse disel e se pre. Mo azout mo fromaz Melbourne cheddar cheese, mo kotomili, and it's ready. Ala kouma mwa mo fer mo ti pasta ek mo ti rougay Watsonia. Nou propoz zot enn nouvo reset lasemenn prosenn avek ABC Foods. Bon apeti!